Hi, buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo zoux yietc nyungc kuv lai. Doix taux naaiv mbuo Iu-Mienh se camv-buonc haaix dauh zungv haih zoux mv deix dongh naaiv nyungc lai naaiv oc. Dongh naaiv mbuo zorqv se daaih caux zengv wuov baeqc nyungc ndie, mbuo dorh daaih zoux ndie daaih nyanc wuov. Nor se yie oix dorh zengv mbuo kaaix mienh muoz-doic caux yie mbuo mingh zoux naaiv diuh lai, mangc se mangc kaaix ninh se fungc deix ndortv zoux oc. Naaiv yie mbuo zorqv jai daaih dorh zengv nzuonx oc mienh muoz. Daaih yie mbuo hnangv daaih. Naaiv dongh mv nor se nzox oc mienh muoz. Naaiv mbuo Iu-Mienh se maaih buo norm nzox. Maaih norm nzox dorn, maaih norm domh nzox, aengx maaih norm se wuov nyiec. Norm nzox dorn se mbuo saeng-yietv ziepc hmz mbuo oix zuqc zorqv i norm nziaamv, i norm da'taanx daaih buov hung oc, weic zuqc hnangv nor deix se dongh nor nzox naaiv se mbuo oix zuqc buov zaangh nzengc nyei oc. Hitv naaiv yie mbuo zinh dorng buov za'wuom, daaih yie mbuo daaih jai daaih yie mbuo zoux. An deix naaiv se ndie-zou caux dapc nziaamv oc mbuo mienh muoz. Deix se ninh mbiev nziaamv oc. Mbiev nziaamv mbiev kaqv. Naaiv yie mbuo an zengv ndau guaix jaa haic. An ndau guaix jaa mbuo, yie mbuo jangx zorqv nziex daaih. Jangx zorqv nziex daaih ih muonz se maaih mv deix, maaih mv deix ndie-zou dapc nziaamv caux zengv ndau mv deix, ndau naaiv, mv deix ganh nziaamv hei oc. Naaiv deix se ganh nziaamv hei. Yie mbuo maaih i nyungc. Maaih i nyungc ih muonz se yie mbuo aengx zorpc zengv naaiv norm naaiv, zorpc zengv norm jai yie mbuo zoux. Nyungc mbuo Iu-Mienh se haaix zanc zungv nyanc orn deix, hnangv ndau deix ndie-zou dapc nziaamv se mbuo a'loc dorh daaih bun hnangv mienh sieqv mienh mbuo yungz liuz gu'nguaaz lo haaix se mbuo dorh daaih zoux daaih nyanc. Nyauv deix daaih gaax. Yietc puangv, i puangv. Naaiv deix se i puangv oc, i puangv ganh nziaamv hei. Caux ndau deix se ndie-zou caux dapc nziaamv. Hnangv yie mbuo zinh dorng nzaaux ndie naaiv. Mv deix ndie mbuo zuqc nzaaux nzengc deix oc. Mbuo nzaaux nzengc deix dangh mbuo wuonh ndaangc. Wuonh ndorm cang wuov. Wuonh zengv haaix zanc ninh cuotv mueiz se mbuo zorqv hngaqv jiex orv daaih dapv zengv naaiv. Mv deix se ndie, ndie naaiv yie mbuo jangx nzaaux daaih. Jangx nzaaux daaih se yie mbuo se an zengv. Zorqv naaiv cuotv aqv dangh se mbuo nongc ninh nyei wuom. Mbuo an naaiv hitv zouv dingc wuom. Gaax mingh duqv nuov nyei ga'maeqc. Rồi, bao giờ xong thì tôi sẽ quay tiếp cho các bạn và mời các bạn cùng thưởng thức nha. Bây giờ là đang rửa gừng nhé các bạn. Mình bỏ chút gừng vào cho nó ấm. Duqv hnangv se duqv faah ziepc buon zong yie mbuo wuonx naaiv. Naaiv ziouc naaiv se hitv zungv duqv aqv, yie mbuo bun cuotv aqv. Bỏ ra và thưởng thức thôi. Món này rất là tuyệt vời. Ồ, thơm thế. Và cái món này thì chúng ta ăn được cay thì chúng ta bỏ ít hạt tiêu vào nhé. Nó sẽ làm ấm cơ thể của chúng ta. Nào, bây giờ công đoạn rất quan trọng là chúng ta vớt ra xem nó như thế nào. Úi dồi, đẹp chưa các bạn? Rồi. Hitv yie mbuo duqv yietc yienv ziouc orv. Naaiv, duqv yienv ziouc orv naaiv. Dongh yienv ziouc orv naaiv se mbuo, naaiv dongh mv deix torng naaiv se maiv zeiz torng-nzang wuom-cing oc. Naaiv a'cangv gan ndaangc dauh video yie gorngv wuov. Dongh naaiv nzormc ziouc orv naaiv torng se mbuo maaih i bei biaa nyungc ndie, gorngv ndie-zou dapc nziaamv caux ziouc orv miev caux wuov ganh ganh nziaamv hei wuov, zorpc zengv yietc kaaix mbuo zouv taux nyic faah ziepc buon zong se mbuo duqv deix, mbuo duqv deix wuom daaih, mbuo dorh wuom daaih mbuo nongc deix wuom mbuo daaih zouv deix oc, zouv deix ziouc orv, zouv daaih se duqv hnangv nor deix naaiv oc. Mbuo kaaix mienh muoz, hitv yie mbuo nyanc naaiv mbuo kaaix mienh muoz mbuo duqv mangc liuz nor mbuo duqv hiuv duqv, hiuv duqv se ninh se naaiv ninh fu nor zoux. Nor gorngv taux dangh mienh muoz mbuo maaih ziangh hoc nyei mbuo zoux naaiv daaih mbuo nyanc oc. Nyanc naaiv dongh hlaax ninh juangv haic. Juangv se mbuo nyanc naaiv ninh tengx mbuo, ninh zoux mbuo nyei sin zaangc gorm deix. Đây các bạn. Rất ngon. Đây các bạn.